Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita selebra festa Transfiguração do Senhor, festa Jesus Kristu nian nakfilak an iha foho Tabor, ho tema Luta atu hetan moris rohan-laek. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São Marcos, kapítulu 9, versíkulu 2 to'o 10. Iha tempu ne'ebá, Jesus lori Pedro, Tiago no João, lori sira mesak ba foho aas tebes ida. Nia nakfilak an iha sira oin. Nia hena sira sai nabilan, mutin tebetebes, ema ida iha rai ne'e labele halo mutin liu. Hafoin Moisés ho Elias mosu ba sira, ko'alia daudaun ho Jesus. Pedro hahú ko'alia dehan ba Jesus: Mestre, di'ak oinsá ita horik ona iha ne'e? Ita halo takabaluk tolu, ida ba ita, ida ba Moisés, ida seluk ba Elias. Tebes nia la hatene atu dehan saida loos, tan sira ta'uk tebetebes. Kalohan ida tun mai taka tiha sira. Husi kalohan ne'e rona lian ida: Ida-ne'e ha'u oan doben, imi rona nia bá. Teki-teki ida hateke hale'u, sira la haree tan ema ida. Jesus mesak hamutuk ho sira. Tun husi foho mai, Jesus dehan ba sira atu keta haktuir ba ema ida buat ne'ebé sira haree, wainhira Mane Maksoin la da'uk moris hi'as hosi mate. Ne'e duni sira rai nonook buat ne'e ba sira, maibé sira haksesuk malu, moris hi'as hosi mate ne'e katak sá ne'e. Maluk sira mak Kristu hadomi. Ita ida-idak iha esperiénsia moris nian, ita luta, luta oinsá atu hetan ida-ne'e, hetan ida-ne'ebá. Luta oinsá atu ita bele atinje ita-nia mehi ne'ebé ita hakarak. No luta oinsá atu halo moris ne'e sai moris ne'ebé loloos. Selebrasaun ne'ebé ita selebra ohin lori ita bá reflete kona-ba ita ema nia haka'as an, ita ema nia luta atu hetan moris sira ne'ebé loloos. Festa Kristu nakfilak an iha foho Tabor hatudu momoos mai ita oinsá ksolok ida-ne'e ema ida-idak mós loron ida nia sei hetan. Kuandu ita rona ohin, Jesus nakfilak an iha foho Tabor, mosu mós figura importante na'in-rua iha ne'ebá: Moisés ho Elias. Moisés ita hatene, koñesidu iha Antigu Testamentu, nia simu mandamentus Maromak nia ukun-fuan 10 iha foho Sinai. No mós nia lori Israel oan sira sai husi Ejitu ba fatin ida ne'ebé Maromak promete. Elias mós profeta ida ne'ebé koñesidu mós iha Antigu Testamentu. Nia hatuur buat ida ne'ebé loos iha fatin ne'ebé loos. Nia luta kontra profeta falsu sira. Nia luta oinsá atu hatuur Maromak nia hakarak iha fatin ida ne'ebé loos. Tanba nia hakbesik nia an ba Maromak, ita haree nia istória moris, nia mós reza, nia taka udan la tun, tinan 3 fulan 6 nia laran. Profeta rua ne'e ko'alia ho Kristu, hanesan ita rona iha Evanjellu ohin. Ko'alia kona-ba misaun ne'ebé Kristu atu hatudu iha loron oin mai. Kristu hatudu iha sira-nia oin, iha eskolante sira oin, katak nia duni maka Maromak oan loloos. Tanba ne'e maka wainhira nia uluk nabilan dehan katak la iha ema ida ne'ebé prodús hena mutin liu ida-ne'e, mosu lian ida ne'ebé ko'alia: Ne'e ha'u-nia oan doben, imi rona nia bá. To'o eskolante sira la hatene saida mak tenke halo iha momentu ne'ebá. Sira ko'alia de'it: Di'ak liu ita hela ona iha ne'e. Harii taka baluk tolu, ida ba ita, ida ba Moisés, ida ba Elias. Maibé Kristu hanorin sira: La'ós sira, ita atu hela ona iha ne'e, lae. Ksolok hanesan ne'e imi sei hetan. Ksolok hanesan ne'e ikus mai imi sei hetan duni. Maibé tenke fila fali ba mundu. Luta iha mundu, maka ksolok ida-ne'e imi sei hetan. Tanba ne'e mak sira tun fila fali. Kristu hanorin sira: Liuhosi Kalváriu mak foin hetan ksolok. Liuhosi terus mak sei hetan ksolok. Tan ne'e hanorin eskolante sira oinsá luta iha moris. La'ós buka di'ak de'it, maibé ó tenke esforsu ó-nia an hodi luta, hodi hatuur Maromak nia hakarak iha fatin ne'ebé loos. Tan ne'e liuhosi leitura sira ohin, liuliu iha Evanjellu ne'ebé ita rona iha festa ida Jesus nakfilak an iha foho Tabor, hakarak konvida ita ida-idak atu iha moris ita hatene luta. Ita moris, iha moris ne'e ita hakarak hatudu duni ita-nia fiar hodi luta tuir dalan ne'ebé Kristu nian. Buka oinsá atu hatuur dalan ne'ebé loos. Buka oinsá atu hatudu dalan ne'ebé loos ba ema ne'ebé ita hasoru iha moris. Ita reza mai ita ida-idak, reza mós ba ema hotu ne'ebé ita hasoru iha moris. Atu ida-idak la'o tuir Kristu nia hanorin sira. Luta oinsá atu defende buat ne'ebé loos. Luta oinsá atu hatuur buat ne'ebé loos. Luta oinsá atu hamoris Maromak nia ukun-fuan sira iha ita-nia moris loroloron. Tantu iha ita-nia família, tantu iha ita-nia servisu fatin, no mós iha ne'ebé ita iha bá. Tanba ne'e Kristu fó hanoin mai ita katak ksolok ne'e loloos ita hotu sei hetan, ksolok ne'e loloos, moris rohan-laek ne'e ita sei simu, sei goza, wainhira ita prontu iha moris luta hatuur buat ne'ebé loos tuir Kristu nia hanorin sira. Tan ne'e mai ita hamutuk husu nafatin Kristu atu tulun ita ida-idak atu la'o tuir nia dalan, la'o tuir buat ne'ebé nia hanorin, atu ikus mai ita hotu partisipa iha glória rohan-laek, hanesan ohin nia hatudu iha foho Tabor. Ksolok ida-ne'e ita hotu sei hetan, wainhira ita prontu luta hatuur Maromak nia hakarak iha fatin ne'ebé loos. Amen.